สบายดี My name is Dalivan. In this video, I am going to show you how to use the word jing or jueng in a sentence. There are 4 meanings of jing or jueng in this video. The first one is do it later. Second, the meaning is then. The third one is therefore or consequences. Fourth is asking for reason. เดี่ยวจริง plus verb means do it later. I will do it later. เดี่ยวจริงเฮ็ด เดี่ยวจริงเฮ็ด I will go later. เดี๋ยวจริงไป เดี๋ยวจริงไป I will eat later. เดี๋ยวจริงกิน เดี๋ยวจริงกิน I will sleep later. เดี๋ยวจริงนอน เดี๋ยวจริงนอน Let's move on to the second meaning of jing. แล้วจริง แล้วจริง plus verb means then. Wash your hands first and then eat. ล้างมือก่อนแล้วจึงกินข้าวล้างมือก่อนแล้วจึงกินข้าว Work out first then take a shower. ออกกำลังกายก่อนแล้วจึงอาบน้ำออกกำลังกายก่อนแล้วจึงอาบน้ำจริง plus verb means therefore or it shows consequences. After listening to teacher's explanation, I clearly understand. ฟังอาจารย์อธิบายแล้วค่อยจึงเข้าใจชัดแจ้งฟังอาจารย์อธิบายแล้วค่อยจึงเข้าใจชัดแจ้งเป็นหยัง plus subject plus จริง plus verb and which is a questions. This means that the person is asking for reason. Why do you study Lao language? เป็นหยังเจ้าจึงเรียนภาษาลาวเป็นหยังเจ้าจึงเรียนภาษาลาว